بسم الله الرحمن الرحيم. Je vis dans un pays où la majorité de nos villes n'ont pas de goudron. Ce pays où nous sommes toujours gouvernés par des ivrognes, applaudis par des moutons, mais Inch'Allah, ils comprendront qu'ici on ne vit pas, certes, mais nous survivrons. Arrêtez de nous traiter tous comme des bandits, alors que vous êtes les seuls dans ce pays à être des bandits. Nde lanɗo keso ari woo, men sikka hakkil makko no fendi. E jaka hara himo waywa ko duufa e wowru, haa wonti no condi. Bewre e feetere pelletti men taw hiɗon wondi. Car ici, même si vous n'avez pas raison, on vous dit toujours c'est finondi. Yetee men ko o miskiino initiiɗo giɗo fulɓe bonni. Haa si aron ciwlorɗon mo wano ajara ciwlorta mo balɗe mun lanni. Kono Alla ŋoŋa sakko o ɗaano. Sabu en fewndike hannde ka gooto sikkaano. Dadis à la barre, personne ne l'aurait cru. Alors que s'il ne répond pas, on va le manger tout cru. Lagine ko leydi ndin ka ko pullo yurmi. Si laamiiɗo woo hino soggira men wa dammi, ko an yo jon hakkil e faamu woni ko lanndii-mi. Jaabeede miɗo torii, sabu ko ɗun lanndanii-mi. J'écris ce texte avec le cœur et la raison. Et ça même si demain je ne verrai pas l'horizon. Car dire vrai dans ce pays, c'est comme foncer tout droit vers la pendaison. Ce genre de pays fait vraiment pitié. Ce pays où majoritairement les jeunes n'ont pas de métier. Tous des taximètres, presque pas de banquiers. Pourquoi ne suivez-vous pas nos idées et devenez cultivateurs ou fermiers, au lieu de passer tout votre temps à boire du thé sous des manguiers ? Et rappelez-vous que vous pourrez toujours emprisonner nos corps, mais jamais vous ne pourrez avec nos esprits, nos idées ou nos cœurs. Et avec certitude, je vous dis qu'ici-bas, que tout n'est que femelle. Que nous soyons fils, filles, père ou mère, président, poète ou slameur, gouverné ou même gouverneur, un simple pauvre que nous soyons ou millionnaire, nous rendrons tous des comptes, car un jour, tous autant que nous sommes, on meurt. Et ça, quel que soit notre statut, seule une tombe sera notre dernière demeure. Une tombe qui sera recouverte de quelques bouts de terre, car nous finirons tous poussière. Alors, s'il vous plaît, mes frères et sœurs, n'oublions pas Giɗo Fulɓe dans chacune de nos prières. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.